No niin, aika on käes, että näytätte teille siis selle mürkrohelise Mustangi seda sisselaset, mida me näitasime tookord, kui Kaspar kompressorikiti peale pani. Ma käisin küll selle autoga tünos ära, aga jutt oli, et on vaja eemaldada need GPF-id ja vahetada kollektorid. Ja nüüd on mul hea rõõm näidata seda ka, et kuidas Tõnis tegi siis selle sisselaske toru, mis oli natukene nagu lõmmis ja igal pool vastas, tegi selle siis toote paranduse. Võt, näita Tõnis, mis moodi see oli. No jah, originaalis oli siin selline standardne kumitadik, mis on siis pandud. Ja põhimõtteliselt ta oli siis nagu, kui nüüd visualiseerida seda olukorda, siis ta oli sellises asendis umbes auto küljes ja kinni. Ja küljed olid vastas igal pool. Ja jah, et ta läks nagu köödi vastu. Rohkem on see, et siin on õgvendatud köödi läbi laskega. Jah, kas keegi kujutaks ette, et auto tuleb teha sest välja niimoodi, et lõdvikud on sedasi kortsus ja igal pool vastas ja et see 500 000 seal nagu vastu peaks võtta. No nüüd see toote parandus tehti, näita oma seda leiutist, mis sa tegid. Näita, vaata kõigepealt siia allaga, et oma suure valgusega. Ai, mul valgust vähe praegu, ma unustasin selle valguse panna. Sellisena näita siis on... Aga igal poolt ma näen seda, et igal poolt on ruumi. Võtada siit välja, siis näita millise kujuga. Tegelikult võiks ju Proosaarsele toota sellist toru juba teha, sest näed, see on selline... Praegu sai siis juukse tagasipöördega tehtud ja mis läheb siis... Jah, alumiinium toru, ilus sile, musta värvi, sobib sinna ka poti alla ja kestab kindlasti kauem kui see auto. Et selles mõttes, et see ongi eesmärk. Tervitus Skyline'i sõbrad, olen tuld siia ühe Skyline GTR 32 juurde. Vaatame siis üle, mis siin toimub. Nii. Siin on nüüd tagasild osandatud. Kaspar, tule räägi, mis sa siin teinud oled. Miks seda kõike vaja on? No ja tšau! Klendi soov oli vist siis, et saada sild heaks, et tal oli see sild oli üsna pehme ja kui me võtsime selle tagumise poolraami siis alla, siis me nägime kohe, et siinsed raamibuksid olid ikka päris läbi, et nad olid ka katki. Jah, neid me saame näidata ka siin, et missugused need välja nägid, mis see olukord siin oli. Ülevaatusel juba vist kurjad onud olid näpuga vibutanud, et oi, pahandus. Nüüd siis Kaspar on selle siin kõik laiali võtnud. Mis järgmine etapp on? Kõik läheb siis pritsi. Pritsitakse haljaks kõik rooste värv maha ja siis uus värv peale. Ja siis saab uued buksid sisse panna ja komplekteerime jälle ära. Buksideks lähevad meil siis polud. Ja osad asjad lähevad originaaljupid, nagu kingpinnid. Näed, tegemist on tänava autoga, et siis päris väga jäigaks seda asja ajada ja siin mõtet ei ole, et komplekteerime niimoodi, et saaks normaalselt tänaval sõita ja kui vahepeal tahab, siis saab ka rajale minna. Täpselt.
esisillaga teeme sama asja, et esisild läheb ka laiali. Ja samamoodi sarniirid, uksid lähevad vahetusse ja ülem detailid lähevad siis värvi. Lisaks oled siis vahepeal teinud siin juba hooldust. Ja tasapisi olen õlilekkeid eemaldanud. Piustid said kontrollitud meil, siis lekkeid kõrvaldatud, hikaste liidime, ehk siis tagarata keeramist, kes ei tea. Jah, võtta see samane asi siin. Seda me ei vaja enam. Jah, selle asemele on siis spetsiaalne selline uus varuosa, mis siis selle keeramise eemaldab. Ja lisaks siis kapoti all ka mõned voolikud ja asjad saab ära eemaldada, et seda olukorda natukene puhtamaks teha visuaalselt. Jah, siin võibki näidata, et... Oi. See kast siin kõik ongi hikas ja mudru. Põhimõtteliselt see siis jääb siin üle, jah? Jah, see on tagasi läheb. No näed, auto jälle kerge. Jah, ja siis võib näidata siis, kui palju pukse ma olen juba välja pressinud. See on siis vanakraam. Eks me siis vaatame, kui on asjad värvitud ja hakkame asja komplekteerima, siis vaatame, kuhu me oleme edasi jõudnud. Tegime siin väikse tünoseade ja proovisin praegu tip-top, boost on targetis, kõik on ilus, vaatan, et tegin reklaami ka vä? Tegin reklaami ka linna peal vä? Jah. Aga jah. Seda ikka tuleb ette, et unustad selle tafli ette, aga mis teha, ma praegu vaatan veel logi üle ja omanik tuleb kohe traileriga järgi, läheb, paneb väikse sirge ja siis juba rallile, nii et näeme jälle.